Tahukah kamu wanita ini mengubah cara manusia bertahan hidup di rumah sakit? Pada pertengahan abad ke-19, rumah sakit adalah tempat paling berbahaya. Infeksi merajalela, data tidak dicatat. Banyak tentara mati bukan karena perang, tetapi karena perawatan yang buruk. Florence Nightingale melihat masalah itu. Keputusannya tidak populer. Ia menuntut kebersihan, pencatatan data, dan disiplin. Ia mengumpulkan angka, membuktikan bahwa sanitasi menyelamatkan nyawa. Pendekatannya sederhana, namun mengubah sistem kesehatan selamanya. Dari keputusannya, lahir keperawatan modern dan standar rumah sakit dunia. Menurutmu, apakah data dan disiplin bisa menyelamatkan lebih banyak nyawa daripada keberanian? Tulis pendapatmu di komen dan subscribe untuk membahas sejarah lainnya.